Wel, mae'r amrywiol fridiau yma erbyn hyn ac wedi'r cinio nawr, mae yna bridiau wedi dod fewn eto a rhai sydd yn boblogaidd iawn, William, beef short horn, maen nhw wedi dod nôl. Wel yndi, maen nhw wedi dod nôl leni mewn niferoedd, mae yna dros, mae yna tan y cant o wartheg yma allan yn oes. Wrth gwrs, mae, ma, beth yw nhw, un o'r supermarkets mawr yma, yn rhoi bonws ar short horn. Wel yndi, maen nhw'n dweud, yndi, mae wedi rhaid hwb garw i'r bryd. Morrisons, yn cael ei Morrisons, ie. Ie. Na, mae wedi rhaid hwb garw i'r bryd, chwarae teg. Yndi. Yndi. Ac wrth gwrs, dyma un o fridiau mawr yr Alban, yndê? Wel ia, yndw, ia. Mae'r beirniad fyna'n dod lawr, Mr Dick Dickey, o swydd Dumfries ydi o. Ac mae o yma yn ei gilt, a braf gweld Wel, yndi. y wisg yn cael ei dangos. Wel ia. A dwi'n meddwl bod yna ddwy heffer yn y dosbarth allan y drws nesaf. Wedi drws nesaf i ni wedi mynd mewn am ddichell o'n nhw. A rhai da, os ga i weud. Wel ie, chwarae teg, ie, des i siarad o neithiwr. A mae wedi prynu tarwg reit da, chwarae teg. Mae yna ddau darwg da yna, mae un da iawn. Ond ti'n bod, y gofid o dan ni yn y bridiau beef, oedd y mamau mynd ddim gormod o laeth yn nhw. Ti'n bod, pan nei di feddwl am y lloiau croes, fel Charol, Elim a British Blue, argol, maen nhw eisiau llaeth yn dyn nhw, maen nhw'n fawr. Yndyn, ma nhw. A wedyn, o dyna sydd, mae hynny wedi bod yn helpu i'r bryd, mae lot o bobl yn prynu tarw short horn er mwyn cael y magu'r buchod, yndyn, er mwyn cael y llaeth yn ôl. A ti'n bod, pan fi wedi mynd yn wartheg Dolig ac ati, mae'r amrywiol liwiau, mae rhyw dwtsh o ryw wyn fan hyn a fan draw. Wel yndi. Yn helpu dynnu llygad yn dweud. Wel yndi, achos os da chi'n medru cael y lliw chi, da chi ddeud y lliw gwahanol fymryn bach, mae o jyst yn tynnu llygad i ddechrau. Yndi, yndi. A'r un beth â'r wraig yn mynd i brynu cot newydd. Wel ia. Yndi. A mynd i'r gymanfa, fod e'n gorau gyd pryn mwyaf lwioedd, lwioedd Wel ia, ynddo. Ia. Rhiad ar ferched, maen nhw'n cael ei wyd. Ynddo. Yn wych, yndi. Be sydd yn bwysig iawn yn y fysg y gwartheg ma wan ydy, Duw, duw ydi Irwel, le mae Irwel yna? Diolch ar top, Ie, gwed. dwi'n weld i hwn. Sy'n hwyl ti ar top, yw e? Ie, ar y blaen, ia. Fy nghymydog. Ie. Wel, mae Irwel siwr wrth i fodd, mae'r ma teulu i gyd yma, yn dangos, defed. Ac, ie, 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 Irwel, Llwyn Hywel, Llandilar. A mae Esyllt y ferch, a hi siwr o gwmpas yn yr le. Ydy. Da iawn. Da iawn, chwarae teg. Aw, fydd hi stori fory, de, dos clawdd yna. Ia, ia. Llongyfarchiadau mawr i deulu Llwyn Hywel, ynde. Dewch nôl, pan fydd gynnon ni lawer mwy eto. Ia.